Ebikuro nigo bia enekiwe kurwa ase omochio Kiogoro ase sub county ya Kisii kusiko wancha nyuruke Kisii county nigo twekana nga omusacha yomo nigo atachira guse niga kagiri gutachira umwana yense na kumutibonga ase nchire tringia abaiga n'abanyakinyoro guse n'abanyene umorogongoruo bagotorera ase obwikirano nyomba n'abaruzi school naika ensema ya Kiogoro nanyora abantu abandi bakarete kibaikire kona ninge naso ime aba boli nchiki yale ngeke bante yaya umwana ya korera gato mwana bakarete kamye yani ko kuchen kirgo isabo yes ngina otenere nyinyo nari kwenda sinari guchi na abantu batenene bagoteba umuntu tamye guchi ari nababoli muntu ki njera kana umwana ko chikolike linganjari siniki ngayaya kiabeire gakorete umwana undeta bien amujari Donsombi Mukamba engineer assistant ya Kiogoro. But this instant is a wrong instant. Anyomba kende kiabeire otokumeti na into tosangaete lakini twarenge kwa lao abana inchi bayarao serikali eteke omukondobo nonyina boigo omokoria enkone yiga nabayigirira nagotebenga eretakoreti kurende abana bae nigo barogire tane gonkoro kurosi ke muntu borukio goro gane chinsunkonia igo naye na chikoriye change na nyoro omwana ochaka korera omusubati oibwetu konde ngaki rorango omwana oyo gwe birengareri bia nagenda omwana ombwati koruma yagakore na maboli babanaki ngaki okoro kwande igo seriete tinginyoreti aye nyaboke ngaki no yongore ngano yo chari seino ngai chari mankone korubara nyima oruo manyago na maboli ninki ngaya ya tate diwo mwana ye bindakare omwana era sokora munako mokorre bindebi ono mwana atikomete bono gende egero chokoreki ogenda ye bono seino isomanya gochata ngayo mwana ye gaire tubutuka mwana barogi ngana era kori ono mwana nandi nachitera ondi gitakarira tukabuga gagotungai bone kero musibati yako ndageni kinayo ora nkonya bwangora komoboli ninki kayayo mwana era ochira goteba isega komutachira nso munyandire kumami ga mwogeti ndamutike ndutagokora tukora murusi yanga torre no bomaene tuachi kurusi omwana yanga nje na atama abantu bami Dari nakura uchango dia bangina ngakiga akina kitoko kora tokonyo omwana oni tuaso akugirira ne chire ngima isina bacha abantu bache chiro kyogole ngima tuakuri no musacho yura atamo nkangumbuaria otebeka nandi ne kamwana kakenkaro ngara kwa kuchikoi akaga kebana na kwa korete pi marita na nguru pesi na we ire masina ngora incho mwana oyo mami kyokurwenjere ya baronyisa amobekerete kurumega story yacha kamami omwana oyo pikipikia machikomotacha ngero mwanto komuboli ngani njo ngata ngata to minyoki ingi ngaya ya kende chitaitani omwana ikirase chisuga kolera ngata to ndepiri omwana igoke tombo nachikomataga no komya gotebanga kakina arorire senje tingo genda kanani nonyina boigo nabo umuringoria anda uringoria omwana yiga nakoro enekianga omwana yiga nabakoreire enkore yegose egekonekiga Etangoro kurosi nyanduko inde community health worker ase ngukorera nyaura facility lakini rende no tore Kiogoro ngona bona enda no mwana uri guchiari asitwa enda nere no nyenjare nginya gitari lakini rende twamochekiri ababwato buchafu nande rende no kumubangusa twabangusire ne tissue abana etu abangusa nandekera kurigereri guno munyegitari okorora tari bono yarengo muchakano guse kabiri yani ga omwana bona ngo mukungo iboire ngo bono omwana osariki naboigo abari bamyeta sensemo ya Kiogoro ni wakurire serikali nga tiga banyari konyoro bokonyi gukurinda abana ginkori potelia Inka TV Digital ndoke Nyamura.